Бор ытык сирэ саха тыллаах баарын тухары талаан түспүт, чочуллубут сиринэн ааттана туруо. Бу алаас көй салгынын толору иҥэринэн, дьикти мааны айылҕатыгар угуттанан, саха народнай суруйааччылара, бөдөҥ общественнай деятеллэр үгүһү үйэлээҕи оҥорбуттарынан бар дьоннорун дириҥ убаастабылларын ылбыт ини-бии Даниловтар уонна сахалартан бастакы академик, норуодунай худуоһунньук Афанасий Осипов кииннэрин түһэрбит, кынаттанан тахсыбыт алаастара буолар. Быйыл эмиэ бор алааһа көмүскэ сууланан, салгынныын ырааһыран, ыраахтан сандаара сырдаан, сылаанньыйа ылааран көрүстэ. Ол да иһин айар абылаҥҥа ылларбыт дьон күһүнү таптыыллар, күһүнү туойаллар. Бор көмүс күһүнэ бу ураты кэми баттаһа ыытыллара туспа кэрэлээх. Быйылгы тохсус литература аһаҕас күрэҕэр улууспут бары нэһилиэктэриттэн айар дьоҕурдаах ыалдьыттар, литературнай түмсүүлэр, ону таһынан араас улуустартан тиийэ кэлэн кытыннылар. Бор көмүс күһүнэттэн үгэс быһыытынан манна талба талааннаах дьоннору мунньар. Ол курдук республика араас улуустарыттан манна кэлээччилэр. Бу быйыл даҕаны эмиэ айар түмсүүлэр кэлэ сылдьаллар. Иэйии диэн, айар кут диэн кэлэннэр бу биһиги бу ытык сиртэн ытык сиртэн саҥа иэйиини саҥа иэйиини булаары уонна оттон бэйэлэрэ эмиэ айаары тутаары холонон көрөөрү кэллэхтэрэ дибат онон кинилэргэ оттон биһиги улахан ситиһиилэри баҕарабыт инникитин айар үлэлэригэр уонна оттон тус олохторугар даҕаны бу бу алгыстаах бор алааһыттан алгыс ыланнар өссө үчүгэйдик айдыннар туттуннар ситистиннэр диэммит баҕаһынаабытын этэбит. Биһиги бар көмүс күһүнүгэр Уус Алдантан Уһуктуу литературнай түмсүү аатыттан төрдүө буолан кэллибит. Ононтон бу литературнай тэрээһиҥҥэ фестивальга биһи уруккаттан ымсыырар этибит, кэлиэхпитин наһаа баҕарар этибит. Ононтон биирдэ даҕаны кэлбэтэхпит, ол быһырыыга бу бастакыбытын кэлэн турабыт. Ононтон сүрдээх үчүгэй бүгүҥҥү күҥҥэ, күһүҥҥү күҥҥэ бу буолар фестиваль буолла. Бүгүн күнэн сүрдээх чаҕылхай буолла. Кырдьык даҕаны бүгүҥҥү бу литературнай тэрээһин биһиги бу киэн туттар, биһиги ытыктыыр, биһи сүгүрүйэ суруйааччыларбытыгар аналлаах сүрдээх дьоро күн буолла. Бэлиэтээн эттэххэ, горнайдар талааннаах дьоннорун өрүү өрө тутар, чулуу биир дойдулаахтарыгар сүгүрүйэр үтүө үгэстээхтэр. Оҕо сааһыттан саҕалаан үүнэр көлүөнэҕэ төрөөбүт дойдуга тапталы киэн туттууну иҥэрэллэр. Онон маннык тэрээһиннэр, бастатан туран, патриотическай тыыннаах оҕолору ыччаты иитэр суолталаах буолаллар. Бу айар куттаах дьоннорго маннык хамсааһыннар элбээн иһэллэрэ киһини үөрдэр. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ Үөһээ Бүлүүгэ Тобуруокапка анаан эмиэ итинник тэрээһин ыытылла турар диэн бэлиэтииллэр. Маннык улуустар бэйэлэрин дьоннорун үйэтитэннэр үлэ ыытыллара улахан суолталаах дии саныыбын. Биһиги быйылгы сылга Чолбон сурунаалы кытта Савва Иванович Тарасов юбилейдаах ылынан тылбааска күрэх биллэрдибит. Сыл түмүгүнэн премия туттарыахтаахпыт. Онон буоллаҕына бу Семен Петрович, Софрон Петрович Суруйааччылар союзтарын салайааччы быһыытынан үлэлиир кэмнэригэр тылбааска улахан болҕомтону уураллар этилэр. Онон биһиги бу бор көмүс күһүнүгэр эмиэ ити хайысхаҕа болҕомтону уураммыт Россия таһымнаах араас омуктарбыт бэйэлэрин айар куттаах дьонноро эмиэ бу хамсааһыҥҥа, бу тэрээһиҥҥэ кыттыһыахтара диэн улахан баҕа санаалаахпыт уонна оннук үлэлэһиэхпит диэн толкуйдуубут. Түгэнинэн туһанан республикабыт культура уонна духовнай сайдыы министерствотыгар, суруйааччылар Саха сирин союзтарыгар махталбытын тиэрдэбит. Сыллата бу тэрээһиммитин олус үчүгэйдик өйөөн кэллилэр. Наталья Ивановна Харлампьева бу кэлиҥҥи сылларга бу тэрээһиҥҥэ болҕомто ууран элбэх эдэр ыччаттар, элбэх эдэр суруйааччылар тахсан эрэллэр диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онтон Горнай улууһа Мытаах нэһилиэгэ бу Бор алааһа. кэмигэр үгүс элбэх дьону түмпүт сир буоларынан туспа бэйэтэ эмиэ эйгэлээх. Онуттан сылтан сыл өссө кэҥээн иһиэ диэн саныыбыт. Онон буоллаҕына ким баҕалаах бу тэрээһиҥҥэ активнайдык кыттыһаргытыгар, билсэргитигэр, Горнай улууһугар кэлэргитигэр, сылдьаргытыгар ыҥырабын. Үгэс буолбут бэстибээлгэ сэмэй сүрэх этэринэн тута хоһуйуу күрэҕэ тэрилиннэ. Манна 37 киһи ол иһиттэн 11 оскуола оҕото кыттан поэзияны, литератураны сэргииллэрэ үөртэ. Семен Данилов аатынан оскуолатыгар үөрэнэбин. Оскуолабар экскурсоводпун. Семен Данилов туһунан мин экскурсовод буоламмын кэпсиибин. Уонна Семен Данилов, Семен Данилов туһунан үчүгэйдик билээри манна кини хоһооннорун кэпсии, бу алааска кини хоһооннорун кэпсии кэллим. Үрдээх үчүгэй алааска төрөөбүт. Бу алаас ынырык кыраһыабай. Хана кэллим, бастакыбын кэллим Борлааска. Өр сылларга баҕарбыт баҕабын толороммун, Сопрун Семен Даниловтар бу төрөөбүт алаастарыгар кэлэн турарбыттан наһаа дьоллоохпун, үөрэбин уонна баҕа санаабын толордум дии саныыбын. Бу саха тыла сайдыытыгар улахан кылааттарын киллэрбит, олохторун анаабыт дьоннор кыракый кэрчик бу түгэҥҥэ кыттыһарбыттан наһаа үөрэбин. Уонна саха тылын таптыыр дьону-сэргэни бу курдук тыыннаах алтыһыыга сылдьалларыгар, дьону-сэргэни кытта билсэн, бэйэлэрин тахсан эрэр талааннарын арыналларыгар, сайдалларыгар, кыахтарын туһаналларыгар маннык түгэннэри мүччү туппаттарыгар баҕарабын уонна ыҥырабын. Быйылгы тэрээһиҥҥэ сиэттэрэн буолаас эмиэ биир бэлиэ кэрчик кэмин историятыгар киирбит Бор детдомун 80 сылынан мемориальнай досканы үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Бу 1991 чөрдөн 5 сыллардаахха Аҕа дойду улуута улуу сэриитэ буолбут кэмигэр биһи нэһилиэкпитигэр оччотооҕу оройуон салалтатын көҕүлээһининэн үөрэх управлениетын бирикээһинэн детдом тэриллэн үлэлээбитэ бэлиэтэнэр. Манна оттон оччотооҕу республика үгүс оройуоннарыттан сэриигэ баран охтубут буойуттар оҕолоро, ыччаттара кэлэннэр итиллэн дьон буолан улаатан, үөрэнэн, идэ ылан, ыал буолан, оҕо-уруу тэринэн уонна бу араас эйгэ үлэһит буоланнар иитиллэн тахсыбыт төрүт детдомнарын миэстэтигэр мемориальнай доска арыллыытын тэрийдибит. Тон кэлэр 2025 сылга бүтүн дойду үрдүнэн Аҕа дойдуга кыайыытын 80 сылын бэлиэтиэхпит. Онно бэлэмнэнии быһыытынан кэлэр сылга нэһилиэк дьаһалтата куонкуруска, граннарга кыттан сөптөөх стелла оҥоруохпут диэн былаанныыбыт. Уонна оннук сыаллаах үлэ-хамнас ыытыллар. Биһиги историябытын умнуо суохтаахпыт, билиэхтээхпит уонна кэлэр көлүөнэ ыччаттарга тириэрдиэхтээхпит диэн былааннаах үлэ ыытылла турар. Ол саҕанааҕы бор детдомун иитиллээччитэ билигин 87-лээх Атамай ытык кырдьаҕаһа Савва Алексеев үлэни иитиллибиттэрин, үгүс дьон мантан үтүө үлэһит буолбутун ахтан-санаан ааста. Сайынын оттоон, мастаан үлэ бөҕө туох баар ити сопхуос үлэтигэр барытыгар кытыннараллар этэ. От үлэтигэр Саас аны туран хайаан даҕаны ити хаар ууллуон иннинэ ойуурга тахсан мас эрбэттэрэллэр этэ бастайаанна саас аайы. Туох даҕаны оскуолаҕа, детдомҥа туох да манна 5-6 оһох детдомҥа уонтан тахха оһох онно элбэх мас наада. Ону бэйэбит туохтуур этибит. Тыыннаах эрэ буолар курдук оттон ааталлар. Оннук айылаах. Аһылык да суох. Бэҕэһээҥҥи курдук олох астаммакка турабын. Өссө ити 70 сыл туох олорсуоҕай оннук олорпот. Боролааһа бу курдук үгүс айар дьону түмэн, сылын ахсын поэзия бэстибээлэ саҥа талааннары арыйан, ыччакка, оҕолорго ананан кыттааччы ахсаана сылтан сыл элбээн иһэрэ сүргэни көтөҕөр. Итиэннэ бу тэрээһинтэн кынаттанан тахсыбыт үүнэн эрэр суруйар дьоҕурдаах ыччаттар үтүө холобур буолаллар. Бу бор көмүс күһүнүгэр биһиги биир дойдулаахпыт Василий Иванович Тимофеев бу манна аан бастаан аата иһиллибитэ. Оннуттан билигин кини уже биллэр биллэн эрэр суруйааччы поэт буолар. Оннуттан өссө кини үчүгэйэ диэн краевед, кыраайы үөрэтээччи бу инникитин биһиги олохпутун, уруккубутун кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар кэпсиир-ипсиир киһи буолуоҕа диэн эрэнэбит. Оннуттан Мария Андреева Одунуга олорор. Кини эмиэ бэйэтэ наһаа үчүгэй хоһооннору суруйар, хас да кинигэ бэйэтэ авторскай кинигэтэ таххыбыта. Уоннаттан бу быйыл бу Василийдин эмиэ ити эдэр суруйааччылар кассета кинигэлэригэр киирбиттэрэ. Оттон ол курдук эмиэ оттон биһиги эмиэ хаҥаттан хаҥа ааттары күүтэбит, кэтэһэбит, үүнүөхтэрэ тахсыахтара диэн эрэнэбит. Күн иккис аҥарыгар Мытаах нэһилиэгэр сынньалаҥ киинигэр Горнай улууһун нэһилиэстибэтэ диэн төгүрүк остуол тэрилиннэ. Манна биһиги улуу убайдарбыт хаалларбыт литературнай нэһилиэстибэлэрин хайдах үйэтитэр, тэнитэр туһунан кэскиллээх кэпсэтиилэр таҕыстылар. Ону таһынан олус интэриэһинэй маастар-кылаастар буоллулар. Ол курдук, тэҥинэн икки маастар-кылаас үлэлээтэ. Хоһоон айыы саха народнай поэта Наталья Харлампьева иилээн-аҕалаан ыытта. Тылбаас маастар-кылааһыгар Альбина Борисова араас албастары сэһэргээтэ, Кыргызстан поэттарын хоһооннорун тылбааһын ырытан көрдүлэр. Бу курдук киэҥ хабааннаах бэстибээл айар дьоҕурдаахтары түмэн, сылын ахсын сайдар кэскиллээҕи кэрэһэлиир.